Manawa ka peka maʻua a mea a luahine kēia manawa but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, maʻua nō i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a i laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ia o kēia noa, ke noa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Lipēpē. ʻOi ʻoe ka lipēpē, holoi ʻoe a maikaʻi, ʻōʻī ʻoe ka paʻakai ʻeliu, ʻai ʻoe me ka poi o pipa, ʻōpelu Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi me piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia kēlā ʻano ʻai mākou me ka kāmano, kāmano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. Noho mākou i Halakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a ʻumikumamākolu. A ka ʻolo ʻano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. Hui! Welina ahiahi kākou a pau e nā hoa makamaka e nānā mau mai nei kēia polokalamu ʻo Mānaleo. ʻO wau ʻo Hailama Farden, a he makahiki hou kēia no mākou, a, a mahalo ke Akua i kēlā, a mahalo iā ʻoukou a pau i ka nānā mau, ka nānā ʻana i kēia polokalamu ʻo Mānaleo. A hauʻoli nō hoʻi wau i ka I ka nui o ko ʻoukou kākoʻo kōkua like me ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi a me ka ʻAha Mānaleo no ka nui o nā kūpuna e nānā mau ana i kēia polokalamu a kākoʻo mau ke kelepona ʻana. A ʻo kēia ka maka mua a e hōʻike ʻia kēia polokalamu ma ke ahiahi a o ka pule mua ka Pōʻaono o ka pule mua. No laila, mai kēia mua aku, e nānā mai iā kākou, iā Mānaleo, ma ka pule mua, Pōʻaono mua. A, no laila, makemake wau e like me ka maʻamau e hoʻolauna i koʻu mau hoa kamaʻilio, a ʻo Ipo Wong, ʻaʻole hiki iā ia ke hele mai i kēia ahiahi, no ka mea, he hana kāna me kahi hale pule. A eia nō koʻu mau hoa kamaʻilio, ʻo Kupuna Kanoelani McGuire me Kumu Melelani Pang. Aloha mai e nā hoa. Aloha. A noho au me ʻoukou like me ka maʻamau. No laila, hauʻoli nō hoʻi kākou a pau i ka noho ʻana me ʻoukou ma ko ʻoukou lumi hoʻokipa kēia ahiahi. A ma hope, kelepona mai a walaʻau nō hoʻi kākou. Akā, like me ka maʻamau, e ʻoluʻolu, e hoʻomalu kākou iā kākou iho no ka pule, a noi ʻia ʻo Kupuna McGuire e pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo iā ʻoe kou noho ʻana me mākou i kēia pule. Mahalo no kēia polokalama ʻo Mānaleo. ʻO ʻoe pū me mākou kēia pō i ko mākou hoʻākoakoa mai nei ma neʻi e kūkākūkā mākou me kekahi moʻolelo. Mahalo no ka ʻohana pau loa e hana nei ma neʻi, ʻo ʻoe pū me lākou. Mahalo no ka olakino o mākou. A mahalo no nā mea a pau. Aloha. Mahalo. ʻAe, ʻāmene. Aloha. Mahalo e kupuna i ka pule. A makemake wau e hōʻoia me ʻoukou, a ʻo Kupuna McGuire, ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia e noho i kēia noho i kaulana iā Kupuna Kauahipaula. A ua haʻalele ʻo Kupuna Kauahipaula iā, iā mākou, iā kākou a pau i ka mahina ʻo Mei, a mahalo nui, nui ko mākou mahalo iā ʻoe i ka noho ʻana me, me kākou. A waiwai nō ʻo Kupuna McGuire ma nā ʻaoʻao like ʻole. A hana ʻo ia ma nā kula, a kōkua ʻo ia i nā kamaliʻi, a he mānaleo ʻo ia no Molokaʻi. Hānau ʻia ʻoe ma Lahaina? Lahaina. Lahaina, yeah. A ua hele mai ʻoe me Ipo kēlā, kēlā ʻelua pule aku nei. ʻAe. Ka manawa hope loa ma ka pule ʻekolu. A ʻo kēia ka pule ʻekahi no laila, kala mai ua, ua hoʻo, hoʻoluhi iā ʻoe no ʻelua pule. Pehea kāu mau hana kēia mau lā e kupuna? Paʻahana, ke hana nei wau me Kamakau, kula o Kamakau. Hana wau ma, ma ka Kahuku Pila. Mm. Hana wau me ka hale, ali, a hale aliʻi. Akā, ʻaʻohe kaʻa ʻōhua kēia manawa, ua ʻaʻole hele wau no ʻelua pule. Auē, nānā e ka poʻe o hana nei ma ka kaʻa ʻōhua, ʻoihana kaʻa ʻōhua, pono ʻo Kupuna e hoʻi i ka hale aliʻi o ʻIolani. Hoʻopau kēia mea. Strike. ʻAe, ʻae. A pehea ʻoe kupuna Pang? Ha, na kolohe ʻoe iaʻu. A maikaʻi, ua, ua hoʻomaka māua i ke kula kiʻekiʻe i ʻelua pule aku nei. No laila, he hoʻomaka hou kēia na māua ʻo Hailama i ka hoʻi ʻana i ka hana ma Kamehameha. No laila, ua maikaʻi, ʻeleu hoʻi nā haumāna, a ua hoʻopōmaikaʻi ʻia kēia polokalamu i ka ʻae ʻoluʻolu mai iā ʻoe, e iā ʻoe e mea kupuna i kou noho ʻana ma ʻaneʻi a i ko mākou kupuna hou. A no laila, he mea waiwai nō ia. A pēlā nō me nā kānaka e hoʻolohe mai nei, e nānā mai nei i ia polokalamu. He mea kūpaianaha iaʻu e hoʻoikaika ana ma ka hale hoʻoikaika kino. Ua hele mai kekahi keiki, a mea, 25 paha ona makahiki, a he haumāna ʻo ia ma ke kula nui ma mua. A ua hui ʻo ia me Puakea i kēlā hui kamaʻilio and ʻōlelo ʻo ia, ʻo ʻoe kā ʻo, ʻo Mele, ʻeā, mai kēlā polokalamu ʻo Mānaleo, and he kanaka ʻo ia e hoʻolohe a nānā mau Oh, ia maikaʻi. polokalamu, no laila he waiwai, he waiwai nō ia, ʻaʻole nā kūpuna wale nō e nānā mai nei, akā ʻo nā, nā ʻōpio, nā mākua, Nui nā keiki koʻu hele ʻana i Daiē, Ala Moana, pēlā aku. Nui nā kānaka, ua lehu paha ka nui o nā kānaka aʻu i ʻike ai, hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, nānā lākou i ka polokalamu. Hele wau i kahi hoʻolewa kēia lā, ʻehā kanaka hele mai. E, nānā wau iā ʻoukou ma ka, ma ka TV. ʻAʻole maopopo iaʻu, maopopo iki iaʻu kahi mea ma kau but hoihoi ka nānā ʻana, ka walaʻau ʻana. No laila, maikaʻi, he waiwai ko laila. Nui ka poʻe makemake e unuhi ʻia kēia, kēia manawa, inā makemake ʻoe volunteer e kikokiko i nā lepe unuhi, a hiki nō. A kēia manawa, ua lawa nō kēia. ʻAi ka mea loaʻa, a ʻoi ka mea loaʻa kēia manawa. ʻO ia paha ka, ka waiwai o ko lākou nānā ʻana mai, nā kānaka hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka hana lima ʻana i ia mau mea o ka, o ka mea ʻai ʻoe, o nā mea like ʻole, o ka hana lima like ʻole. A i ko lākou nānā ʻana iā mākou i ka hoʻomākaukau ʻana i ia mau mea, a ʻōlelo ʻia, oh, ʻaʻole hiki ke maopopo, akā hoihoi nō kuʻu nānā ʻana i ka hana ʻana, i ko ʻoukou walaʻau ʻana, hiki ke ʻike, hiki ke lohe ʻia ka hoihoi o ka, o ka ʻōlelo. Yeah. ʻOi, ma ka, ma, ma a kuʻu hale pule kēia lā, mm. ua ʻike mākou iā ʻoe ma ka TV. And ʻaʻole, akā, ʻaʻole wau, a maopopo mākou, he aha kāu mea e ʻōlelo nei. No laila, he waiwai ko laila. ʻO ia ka, um, well, ka, ka mea maikaʻi o kēlā, hiki ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole. ke hele a maʻa hou i ka hoʻolohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua, ua laha ma nā hale kūʻai ma ʻō a ma ʻaneʻi, a he waiwai ko laila ka lohe ʻana, a hoʻomaka ana kēlā hoihoi. A ua, ma kahi o ʻekolu ʻehā paha makahiki aku nei, ua hoʻomaka mākou e mālama kēia polokalamu a hōʻike ʻia kēlā manawa ʻānō. A kekahi manawa, ʻaʻole kelepona mai kekahi mau kānaka. No, hilahila paha, no, no lākou, ah, ʻaʻole au makemake hoʻolohe iā lākou. Eia naʻe, ma kahi o ʻewalu mahina ma hope o kēlā, ua noʻonoʻo ke kaluna, malia paha e hoʻopau kēia live shows. No laila, pono e, e um, hoʻopaʻa mua, he wau, oh, makemake wau kēia ʻano. Inā hemahema, ʻaʻole pilikia, a holo nō, holo nō. Ma mua, ko mākou, inā hoʻopaʻa mua, a pono kākou e hana hou, a mea hana hou kēia, hana hou, a ma hope, hola ʻumi, ai nō ma ʻaneʻi. No laila, ka, ka, ka mea o kēia, he paipai kēia iā ʻoukou, e nā hoa, e kelepona mai. Mai makaʻu. Inā he haumāna makemake e hoʻāʻo a he ʻano huikau paha ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole pilikia, ʻaʻohe o mākou hoʻokae ʻana iā ʻoe kāu ʻōlelo ʻana. Inā makemake ʻoe e ʻōlelo, makemake wau hele kahakai, hele ana wau kahakai, a ʻōlelo ʻoe, wau hele kahakai, mea ʻole kēnā. Ka mea nui, ke kamaʻilio ʻana kekahi me kekahi. A ʻo ka pilikia hoʻi o ka hoʻopaʻa mua ʻana i ia ʻano polokalamu e like me kāu i ʻōlelo mai nei, ʻO ka hana hou hana hou ʻana, ʻaʻole ia he hana keaka. ʻO ka mea nui, ʻo ka walaʻau, ʻo ke kamaʻilio, hiki ke noʻonoʻo kahi kumuhana a ʻōlelo. ʻO ia ka mea nui, a pēlā nō no nā kānaka e nānā mai nei. E, inā he manaʻo paha kou, e kelepona mai e like me kā Hailama i ʻōlelo ai. ʻAʻole ʻoe hemahema, ʻaʻole ʻoe hopohopo i ka hemahema. E kelepona mai, e walaʻau, e kamaʻilio me mākou, ʻo ia ka hana, ʻo ia ke kumu o ka hoʻokumu ʻana i ia polokalamu ʻo Mānaleo, ka paipai ʻana i nā kānaka e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole i nā mānaleo i, i ʻaʻole i ʻōlelo nui ʻia mai ka wā kamaliʻi a i kēia manawa, he mea hoʻomaʻamaʻa nō ia. Ko mākou kula, nui ka poʻe haumāna ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Ke manawa ke hoʻāʻo nei, ʻano cute ka ke hoʻolohe ʻoe i ka iā lākou and hoʻopololei ʻia you know me ka maikaʻi. Kekahi akamai. Makaʻu paha nā keiki, nā keiki hoʻomaka, makaʻu paha, ʻaʻole. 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 Maikaʻi nō. A ua noʻonoʻo wau, ʻoiai kākou i mahalo ai kahi mau kānaka ʻē aʻe, a noʻonoʻo wau i ka, i kēia poʻe hana nei, a he mea nui e mahalo aku iā ʻoukou a pau, me Abby me Junior mā, me Don i loko o ke ke keʻena, a me Kalani nō hoʻi i ke keʻena. A A mahalo iā Kalani no ka mea nāna i hoʻokumu i kēia polokalamu. I mea e lohe ai ka leo o nā kūpuna. A kekahi o lākou ua pau i ka hala, a kekahi mau nō, a kekahi manawa noho ma ka hale, kelepona mai. A ʻo ia kekahi mea waiwai. Ua noʻonoʻo wau, a kēia, kēia mahina aʻe, hele mai ana ʻo Wanda Hobbs. Ua, ua hoʻāʻo e hoʻopaʻa iā Wanda Hobbs kēlā pui. I ia mahina aʻe Nowemapa paha ʻo Gino Kaupiko. Dekemapa, maʻamau mea Kalikimaka kēlā. Akā, ua noʻonoʻo wau e walaʻau no nā ʻano mea, nā ʻano pilikia paha, nā ʻano hana kēia mau lā pili nā i ko kākou lāhui Hawaiʻi. A no ka mea, ʻapōpō, inā ke nānā nei ʻoukou i kēia polokalamu kēia lā nō, ʻapōpō kēlā kaʻi, kēlā paikau mai Saratoga a hiki i Kapiʻolani Pāka. No ka pono o ko kākou lāhui. A ua loaʻa nō kahi mau loio, makemake lākou lawe ka mea, ka, nā pono mai nā Hawaiʻi, kahi mau kānaka Hawaiʻi ʻole, makemake e lawe i nā, komo lākou i ka hale hoʻokolokolo a hoʻāʻo e lawe i nā pono o nā Hawaiʻi mai, mai nā Hawaiʻi mai. A kekahi, noʻonoʻo wau, pehea e pili ai kēia i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO pēia nō. Ma kahi o ka makahiki, ma ka, ka makahiki 1894, ua pāpā ʻia. ke aʻo ʻana ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, ua ma loko o ka naʻaupō o kēia poʻe, o lākou, inā aʻo ʻoe ʻelua ʻōlelo, a hemahema ana ʻoe ma ka ʻōlelo haole. Iā lākou ka ʻōlelo haole ʻo ia ka mea nui. Noʻonoʻo wau, pehea ka nui o ka poʻe Pākē ma ka ʻāina Pākē? Mau biliona. Hūpō? No ka mea ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻōlelo haole? ʻAʻole naʻe. ʻAʻole naʻe pololei kēlā. No laila, pili kēia ʻano mau hana. Hoʻāʻo, me he mauna lā kākou, ka poʻe Hawaiʻi. Nui nā pōhaku, like me kā Larry i, i haku ai ma kēlā, Larry Kimura i haku ai ma kēlā ʻAuē Nā Aliʻi Ē. E paepae hou ʻia ka pōhaku i paʻa maila ke kahua hale hou. A he hale nō, he hale nō ko kākou kēia mau lā. Ua hōʻiliʻili kēia mau ʻiliʻili a paʻa. ʻAʻole paʻa pono paha, eia naʻe ua paʻa. Hele mai kahi mau kānaka ʻē aʻe, ʻaʻole au ʻike no ke aha. No ke aha lākou makemake e lawe ʻia, ke lawe aku kēia pōhaku, kēia pōhaku, inā he kālā paha, inā he pono, inā he hale ma ka kēlā ʻano hale hoʻopulapula, ʻāina hoʻopulapula. Pono kākou ka poʻe Hawaiʻi e akahele a makaʻala kēia mau lā. Ma hope, lawe ʻaihue ʻia nā mea a pau loa. ʻŌlelo aku, ō, ʻo ʻAmelika kēia, no laila, like nō a like. Koʻu manaʻo, ʻaʻole pololei kēlā ma ka nānā ʻana i nā kānaka. Akā, pehea ʻoukou no ka mea ka wā liʻiliʻi ma Molokaʻi? ʻAʻole hiki mākou e ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula. Kuʻu lā mua e hele i ke kula, hele wau me ke kuʻu inoa Hawaiʻi ʻo Kanoe. And ʻōlelo mai ka kumu i kuʻu māmā, ʻaʻole hiki ʻo ia e hele mai me kēnā inoa. No ke aha? He kula ʻAmelika kēia. Oh, kuʻu māmā, hakakā ʻo ia. Me ke kumu, me ke kumu. Hakakā ʻo ia me ke kumu. And then, uh, manaʻolana wau, uh, uluhua lākou a no kona leo nui, hoʻokū ʻia iaʻu. Oh. Kēlā inoa ʻo Kanoelani, he inoa, ʻo ia kou inoa mua maoli? A i ʻole ʻo Rachel ka inoa mua? Uh, hele wau i ka kula ma Kano, Kanoe. Kanoe. A pau ka kula, kula nui, a kula kiʻekiʻe. Mm -hmm. No laila, kou mau hoa kāhea aku lākou iā ʻoe ʻo Kanoe. ʻAe. Oh, maikaʻi. Yeah. No ka mea, ʻaʻole wau ʻike inā kamaʻāina, kamaʻāina kākou i kēia. A hiki i ka makahiki 19 67, loaʻa kahi kānāwai, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hāʻawi ka inoa Hawaiʻi, ʻo ia ka inoa mua. Ua ʻike wau kahi mau kanaka like me ʻoe, ua kūʻē i kēlā lula, ʻekolu, ʻehā wale nō paha. Eia naʻe ka hapanui o ka poʻe, ua hānau ʻia wau, ʻo koʻu inoa ma ka hānau ʻana, Vance Hailama. Akā, kāhea ʻia wau ʻo Hailama, no ua loli. Ua hele wau ma haneli kālā a ʻoi, loli, hoʻololi, a kuapo. A, like me ʻoe, like me nā kānaka. A ua hānau ʻia wau ma hope o kēnā makahiki 67. Eia naʻe, pau kēlā lula, a mau nō, hahai mau no ka mea maʻa ka poʻe. Ua maʻa. Kuʻu inoa a pololei ʻo Kanoe o nā lani kiʻekiʻe. Oh. Akā, kuʻu māmā ponoʻī, ʻoki ʻo ia kuʻu inoa, Kanoelani. Ua hele wau a maʻi loa wau. Oh, kēlā manawa. ʻAe. And uh, ʻōlelo ʻia, huhū kēnā kupuna no ka ʻoki ʻana kuʻu inoa. But, uh, Ua hele ʻoe a maʻi ma hope o ka ʻoki ʻana? ʻAe. A i ʻole, oh. Ma, he ʻekolu mahina wale nō wā o kokoke wau make. Oh. Ma Maui. Yeah. And ʻōlelo mai ka ʻelua, ʻekolu kauka, ʻaʻale ʻo ia loaʻa ka maʻi haole. Mm. He maʻi kanaka kēia, ko ʻoukou waha pilau. Oh. Kupanaha ke ʻano kēlā mau kauka hiki ke ʻike kēlā. ʻAe. And uh, so no laila, kuʻu uh, lāʻau. I puka mai wau, he ʻaila mahu me ka honi. ʻO ia kuʻu. Inu. ʻAe. Akā, ʻaʻole hiki kekahi poʻe ʻē aʻe e lawe kēnā, kēnā lāʻau. Nou iho Nou. kēnā. Oh, kupanaha kēlā. No laila, hānau ʻia ʻoe, kēlā inoa ʻo Kanoe. Kanoe o nā lani O nā lani kiʻekiʻe. A laila, ua ʻoki kou māmā a hoʻopōkole, a laila maʻi ʻoe ma hope. Oh, no laila, ʻaʻole, no ke aha, ʻaʻole i hoʻonui hou aʻe kou māmā i kou inoa ma muli o ʻAʻole kēlā? wau maopopo. Oh. ʻAʻole wau noho me ia ma kuʻu wā. Oh, ua lawe ʻia i Molokaʻi. Yeah. No kuʻu maʻi loa wau, lawe kuʻu ʻanakala iaʻu. Kēlā ʻo Davis ma Lahaina. Ma Lahaina, yeah. ʻO ia, ʻo ia nō ke kumu koʻu noʻonoʻo a he ʻohana nō paha kāua. No ka mea pili wau i kēlā ʻohana kekahi Davis koʻu ʻohana kēlā. So, oh. A pehea kou lāʻau iho? ʻAʻole hiki iā ia ke haʻi. Makemake wau e walaʻau hāpai kekahi manaʻo. No ka mea, ke holo aʻe nei kahi iʻa kēia manawa. ʻAe, ʻae, i ko ʻike wau ma ka nūpepa. Ka ʻalalauā. ʻAe. Nui ka poʻe ʻōlelo hewa nei kēlā, ʻo ia ka ʻāweoweo, ka ʻāweoweo, kēlā ka ʻalalauā. Ā, like nō a like. ʻAʻole like. I ka, i ke ʻano o ka poʻe Hawaiʻi, ʻo ka pēpē o ka ʻāweoweo, he iʻa ʻokoʻa ia. ʻAe. ʻO ka ʻalalauā nō. A me kēia paha, hele wau me kuʻu kupuna kāne, Kamakoi. A loaʻa haneli 40. Lawe aku wau i ka papa, Hoʻomaʻemaʻe, holo i ka iʻa a palai. No ka mea, pōkole me kēlā, hiki ke palai a paʻapaʻa ʻai a pau loa. ʻAe. Ke poʻo, ka hiʻu, ka iwi, nā mea a pau loa hiki ke ʻai. Haʻaheo wau i kaʻu poʻe haumāna, ua ʻai lākou. Kekahi naunau i ke poʻo. Ua ʻai nō. Haʻi wau i nā haumāna, pono ʻoukou hele, nānā. No ka mea, hele hoʻāʻo lawaiʻa. Kupanaha kēia ʻano mea. Ho, ka manawa i make ai ʻo Kamamalu, Victoria Kamamalu, holo ka ʻalalauā. Makahiki 18 91, holo ka ʻalalauā, make mai ka ʻo Kalākaua. Ma hope, 19 Nowemapa, 1917, Holo ka ʻalalauā, make ʻo Liliʻuokalani. Makahiki 1946, ʻApelila, holo ka ʻalalauā, make ʻo Wahi Kahuʻula Kawananakoa. Makahiki 1963, Nowemapa, holo ka ʻalalauā, ʻalalauā, kī pū ʻia ʻo John F. Kennedy. Noʻonoʻo ka poʻe, ah, no ke aha maila he ʻAʻole ia he aliʻi, aliʻi Hawaiʻi, a ua walaʻau paha kekahi. No, ke moʻolelo kēia mai koʻu mau kūpuna, no ka mea lohe wau, ua noho wau me lākou mai ka wā keiki, a ua walaʻau pili ana i kēia ʻano iʻa. No laila, uh, haʻi koʻu kupuna, oh yeah, no, no ka mea, noʻonoʻo kākou, noʻonoʻo mākou, he aliʻi aloha ʻo ia no ka ʻāina haole. No laila, ua mahalo ka poʻe Hawaiʻi iā ia, a ua make ʻo ia, a ma kēlā ʻano mānewanewa, ua holo kēlā iʻa no John F. Kennedy. Pū, pūʻiwa. A lohe wau ma ka makahiki 1959, ka manawa i um, ʻino ʻo Kauaʻi iā Hurricane Dot, ua ʻōlelo ʻia, holo nō. No laila, ka mea ʻano makaʻu paha, Ke holo aʻe nei kēia, hoʻokahi mahina a ʻoi, lōʻihi, mai Kona a Kauaʻi. And ka ʻalalauā, ʻaʻole nui loa hā kēlā iʻa. A, ma kahi o kēia. Yeah. No, me kēia paha. ʻAno liʻiliʻi. Yeah, he pua nō, he pua nō. Nui nō ka maka. A, kūpanaha, hele ʻoe lawaiʻa. Hō! Nui. Me kēia. Nahu, nahu kēlā me kēia. Inā lele ʻoe ma malia paʻa, ʻai ʻia ʻoe. Lehu. Lehu ka nui. A ʻōlelo ʻia, ʻele a ʻulaʻula loa ke kai, a inā e pouli, ʻaʻole hiki ke ʻike. But mau nō i kēia mau lā. Yeah. Mau nō. Mau nō. ʻIke wau kēia lā koʻu hele ʻana i Waiʻanae kāʻalo au iā um, mea, kahi power plant kēlā wahi. Pau, mau kānaka, a no ka, maybe, ʻoama paha pehea lā, akā mau kānaka me kēlā kamakoi. Uh, nui ka poʻe ma Heʻeia ʻike wau ma ka TV. Wau me koʻu kupuna kāne, hele wau i Kewalo. Haʻi wau iā ʻoukou no ka mea lua nui hiki ke loaʻa. Akā, hele māua, ʻo māua wale nō. Yeah. Akā, i, no nā iʻa ʻē aʻe, ʻaʻole wau haʻi ma hea lā. ʻO Pakiuke kaʻu haumāna makahiki ʻelima, ʻōlelo ʻo ia, Kumu, pakalaki kēia iʻa? ʻAe. Hiki ke ʻai kēia iʻa? ʻAe. Ma mua o koʻu lawe ʻana i ka, ka, ka iʻa ma laila. Hmm. Pehea lā, Kumu? Hele kākou a pau a lawaiʻa a loaʻa, pepehi a pau loa, ʻaʻole hiki ke pōʻino ko Hawaiʻi. Maikaʻi kou noʻonoʻo, akā, pehea lā? ʻO ia kaʻu nīnau. No ke aha maila ke holo aʻe nei ka ʻalalawā? Ua loaʻa nō kēlā makani pāhili o, you know, Hurricane Jimena, ka mea liʻiliʻi nō kēlā. Makaʻu kekahi poʻe no ka nui o nā pilikia e ʻauamo nei ka poʻe Hawaiʻi. Pili, pili ka Akaka Bill paha, Native Hawaiian Recognition paha, ke Kula o Kamehameha paha, Liliʻuokalani Trust. Makaʻu kekahi o pōʻino kākou. No laila, ke haʻi aku nei wau iā ʻoukou, ʻaʻole kākou hoʻomakaʻu iā, iā kākou iho, pono e pule, ʻoki i kēlā pilikia, a ʻai i ka iʻa. ʻAe. He manaʻo ko ʻolua? Pehea ka, uh, ka ʻoama ke holo nei kēia manawa? Ke holo nei ka ʻoama, ʻai wau. Pakalaki no ka ʻoama. Ma Molokai inā holo ka ʻoama, holo ka pua a pua ka moi liʻi. Oh, oh, ʻae. Me ka, me ka ʻoama. Yeah, kēia mau lā, ʻaʻole loaʻa ka moi liʻi, eh? Yeah, ʻaʻole wau ʻike. Yeah. Ua loaʻa ma ka nūpepa kahi moi nui, me kēia paha ka nui kahi o kahi mea. ʻO ia ka mea, ʻo ia ka mea i mālama ʻia paha i loko o kēlā mea, ua hānai ʻia i loko o kēlā wahi he ʻano pahu i, i waiho ʻia ma kai, i loko o kēlā wahi mea e hānai ʻia ia mau iʻa, mm. kēia ʻano iʻa, kapa ʻia ʻo ke cultivated moi, yeah? Oh, really? Yeah. Oh. A ma kēlā ʻaoʻao Waiʻanae ma, mālama ʻia i loko o kēlā ʻano hale i, i paʻa ma, ma ka mea, ma ka papakai paha ka mea o lalo. A laila hānai ʻia, a laila hoʻokuʻu, hāʻawi ʻia i ka makeke a pēlā aku. A ua hele a ʻono. ʻAʻole ʻoe ʻike. Ke ʻai kēia manawa. ʻAʻole ʻoe ʻike nui loa ka moi ma ka makeke. ʻAʻole. Yeah, ʻaʻole. Kahi manawa loaʻa akā kākaʻikahi. Yeah, pēlā pū me nā ʻano iʻa like ʻole. ʻAʻole wau makemake e kūʻai i ka ʻamaʻama no ka ʻāina ʻē a ʻaʻole wau, ʻaʻole ʻoe ʻike ma hea i hopu ʻia. Hoʻokahi wale nō manawa aʻu i ʻike ai kahi ʻanae. Yeah, mea kēia pua, kēia ka pua poʻolā me kēia ka nui. Pua poʻolā mai kēia a kēia ka haʻilima, kapa ʻia ka kāhāhā, a pua poʻolā kāhāhā. ʻamaʻama mai kēia a kēia a ʻoi kala mai kuʻu ipu leo. Mai kēia a kēia he ʻamaʻama, a kēia a ʻoi he ʻanae. Ua ʻike wau hoʻokahi wale nō ʻanae. ʻAʻole ma kaha kahakai, ai ma Tamura Supermarket. ʻAe, ma loko o kēlā pau hau Me kēia ka nui. Nānā, hoʻokahi pā me kēia, hoʻokahi hou pā, hoʻokahi hou pā, ʻōwili ʻia me ka ea. Nui. Ma mua, ma Molokai, um, Hoʻolehua, ma Moʻomomi, nui ka, ka iʻa ma laila. Nui, hele pāpā, kiloi i ka ʻupena. Loaʻa. Kēlā ka nui. ʻAe, ma mua. And ka ʻopihi, Nui ka ʻopihi. Nui me kēia. ʻO ia hoʻi. Kēia manawa, ʻaʻole ʻoe hiki ke loaʻa. ʻAʻole ʻike, yeah. Akā, inā loaʻa iā ʻoukou, lawe mai na mākou. Ua kelepona mai nei kahi hoa iaʻu kēia ʻauinalā ma mua o koʻu kiʻi ʻana iā ʻoe. Hailama, ʻai wau ma Molokaʻi, ah, maikaʻi. Loaʻa iaʻu ka limu ʻeleʻele, mamake ʻoe, oh ʻae. Limu ʻeleʻele, ʻaʻole nui loa. ʻAʻole. Koʻu mau, koʻu wā liʻiliʻi, hele mākou i ʻEwa. A kiʻi mākou i ka. Ma mua nui ka limu ʻeleʻele ma Molokai. Hele mai ka poʻe a ʻōlelo ʻia lima make. Hele lākou kiʻi i ka, ʻoki ʻia me ka ʻūpā, ʻaʻole huki, you know. So. Well, kēia no Molokaʻi. Ma, ma muli hoʻi o ka hana ʻino ʻia i ka ʻohi ʻana i ia mau mea o kai. A me nā kemikala, nā mea ʻōpala i loko o kai kekahi. Me, ʻae, me ka ʻōpala, me kēlā lāʻau ʻino. Kuʻu hoaloha ma Molokaʻi, ʻike ʻo ia ʻai mai hea ka limu ʻeleʻele. Hele ʻo ia kiʻi. Maybe ʻo kēia nō kēlā wahine. Hele ʻo ia kiʻi. Yeah. And then kūʻai ʻo ia. Yeah. Oh, kēlā nō paha ka wahine. So, but uh, kuʻu hele ʻana i ka mahina o Me, ʻaʻohe, ʻaʻohe ia. Kaʻu limu punahele o ka lipoa. Um, Kuʻu wā liʻiliʻi ma Lahaina, hū, ka ʻala o ka lipoa, ke ʻala o ka lipoa, kalaiwa ʻoe, inā paʻa ka puka aniani, komo nō kēlā ʻala i loko. ʻAʻole hiki ʻoe ke hūnā. Yeah, ʻaʻole. ʻOno wau i kēlā. Akā, ʻai ʻoe a no ka lā holoʻokoʻa no kēlā. Yeah. Yeah, kēlā ʻano. Yeah. Ke ʻala o ka lipoa. Yeah. Ua hele wau i Maui, kuʻu liʻiliʻi wau, ʻeono 16 makahiki a me kuʻu māmā ponoʻī. And uh, noho lākou ma Kahana. Mm. So hele mākou kiʻi kekahi limu, limu lipoa. Ua, ua honi wau ka ʻala. Mm. Oh, māmā, ʻai ka limu lipoa. Mm, kau ana, yeah. So hele mākou e kiʻi. Ha, kuʻu ho, hoʻi mai ana wau ma ka moku. Ah, nui ka poʻe ia. ʻO ia nō. Honi lākou. Kelepona mai ke ʻoluʻolu, 8 3 4 2 8 8 6. Kelepona mai. Walaʻau no kāu limu ʻono paha, kāu iʻa paha. No laila, e kelepona mai. No laila, ma ka moku, kēlā ʻano moku. Oh. A ua hele mākou i kēlā pule aku nei me Kalani mā, me Abby. Hele mākou i Waimea no ka Hale o nā Aliʻi, ʻAha Paeʻāina o ka Hale o nā Aliʻi o Hawaiʻi. No laila, loaʻa nō kahi lūʻau Pōʻaono. Oh, ma ka kāeko. Ia mai holo mai. ʻO, ʻo kēlā lūʻau, 68 kālā, pipiʻi loa. Eia naʻe hiki ke ʻai like me kou makemake. ʻO ka laulau ʻoe, kēlā ʻano mau mea maʻamau, ka um, lōʻihi, laiki lōʻihi, ka lūʻau. A, loaʻa nō ka wana. Oh. Kahi pā me kēia ka nui. Piha ka wana a me ka ula. Wali ʻia. A, pau kēlā, lawe hou ʻia mai kahi mea. Oh. Ka wana. Oh, kahi hoa ma ke kelepona, walaʻau ana no ka wana paha, pehea lā. Aloha nō. Aloha. Hey. Aloha. Hailama. ʻAe. ʻAe, ʻo Helen Kamanā kēia. E, aloha, Lady Aloha. Me ka ʻaueueu. Oh, yeah. Holo nei ʻoe. Kēia iʻa he holo nei a ʻaʻale ʻāweuweu. ʻAe, alalau a. ʻĀweuweu no ka poʻe aliʻi wale nō ʻai. And Peter Makia no Waikiki, ʻo ia me ka, me ka huke i waho i ka honu, ʻaʻole i loko ka holo i loko, a i waho. ʻAe, ʻae. Akā kēia e holo. Kēia ea iʻa ho, holo holo. ʻAno aliʻi ma ke nei ʻekolu, ʻelua, ʻelua Kahanamoku. ʻAe, pololei. Louis Kahanamoku son. ʻAe, pololei, ʻo Sandy, kahu, Kahanamoku. Yeah, ʻelua Kahanamoku ma ke nei. ʻAe, pololei. Keiki. Pololei. Yeah, moʻopuna. Keiki nō a Louis Kahanamoku and the other one is Sam. Oh, Sam kekahi. Kahanamoku. ʻEkolu? And then the ʻekolu one is a Paʻoa, that Oh. Herman Paʻoa's daughter. Oh. Miyamoto. Oh. She's a, she's a. What you call? Clark. She's a Herman Clark's daughter. ʻO Clark, he Clark ʻo ia. Mama is a Paoa. They're cousins to the Kahanamoku. Oh. Well, inā pēlā, inā pēlā, ua pau nō kēlā a huli aʻe kākou a holomua. ʻAe. ʻAe. A pehea mai nei ʻoe? He kokoke ia ka Kahanamoku a. ʻAe. He ʻano aliʻi lākou. ʻAe, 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 he koko aliʻi. Pololei. Pololei. Pololei ʻoe. Kēlā iʻa ke ola nei no ka but ʻāweoweo a he hopu me ka hook i waho nō i ka honu. I ka hohonu, ʻae, pololei. Ma waho aku. A kēia, kēia ʻalalauā, ʻo ia ka liʻiliʻi me kēia nō, holo nui. And ʻo ia ka mea kupanaha no ka mea, pololei ʻoe, aia i waho loa kēia iʻa o ka ʻāweoweo, i waho loa. ʻAʻole maʻa. Yeah, ʻaʻole maʻa ka, ka komo ʻana i loko. ʻAʻole wīwī, ʻaʻole iwi wale nō, he, he nui ka iʻa, he poepoe lākou. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAʻole ʻulaʻula. ʻAe, me ka, me ka, me ka maka nui. Kona ʻai ʻana ka ʻāweoweo, ʻo ia, ʻaʻole, ʻo ia wale nō ka ʻai ka ʻāweoweo. Maka. Oh. Komo i loko ka pehea ke ka Kelemania. Oh, Kelemania. Yeah. And paʻakai mai, a ʻo ia wale nō ke ʻai ka ʻāweoweo. Oh. ʻAi ʻoe kēnā? ʻAʻole ʻo ia ʻai, ʻae mākou ke ʻai, ʻo ia wale nō. No ka mea ʻo ia ke aliʻi, yeah? Ua kuʻu wā liʻiliʻi, ʻaʻole i ʻai wau ʻai i maka. Pehea kēia, pehea kēia mau lā, ʻai nō ʻoe? No ka mea hiki paha ke kū, kūʻai. ʻAʻole loaʻa ʻāweoweo. ʻAe. Inā hele ʻo kūʻai, ʻaʻole wau ʻike. He aha kāu iʻa punahele? ʻAʻole hiki wau ke ʻai iʻa. Iʻa kēia manawa. Oh, oh, oh. Kuʻu ʻai he kamano me butterfish wale nō. Oh, he ʻono nō. Oh, ʻono kēnā. He ʻono nō. ʻAe, pololei, ʻono loa. ʻAʻole hiki wau ke ʻai ka iʻa o ka, o ka ʻāina. Oh, yeah. Like me ka ʻoʻopu. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke hele i loko kuʻu ʻōpū. Oh, ʻaʻole maʻa, yeah? A no ke aha lā wau ʻaʻole ʻike. Akā, ʻo ka iʻa, ka limu, hiki, eh? ʻAʻole ka limu, ʻaʻole ʻono like me ma mua. ʻAʻole loaʻa kēia manawa. Ma mua, ua hele mākou i Ala Moana, ka lipo, ʻaʻole loaʻa lipo kēia manawa. ʻAʻole loaʻa ka ʻala. Ua pau. A ka limu kohu, ka manuea i waho i Cromwell, ʻaʻole loaʻa kēia manawa. ʻO kēia manawa, loaʻa nō kēlā ʻano manu ea Kepanī. Ua pau, make. Kēlā ʻano manu ea, manau ea Kepanī, a, ka ʻōgō. Ka ʻōgō. ʻAʻohe ʻono o kēlā. ʻAno, no ka mea. ʻAʻole like. ʻAʻole like. Uaua. Poina wau ka inoa o ka limu kēia manawa. Kēlā ʻōgō. ʻAe. Ka mea Kepanī. No. Oh. A pehea ʻoe? Maikaʻi nō. Yeah. Kali nei iā ʻoe. ʻAe. Mākaukau ka hana ʻana ma Kamehameha? ʻAe. Hiki nō. Maikaʻi. ʻAe. Kēia mahina, kēia mahina nō e hoʻouna ʻia ana ka leka iā ʻoe a ʻAe. hoʻokō. A maikaʻi nō. ʻAe. A maikaʻi. Ola. ʻOʻoleʻa. Ola ka Pehea, ʻuhane. pehea kāu, kāu keiki kāne me kāu kaikamahine? Kuʻu keiki ka. ʻO kuʻu pua mae ʻole a lāua ʻo Squeeze, pehea lāua? A, ua hele ana ʻoe i, ʻo ia i Kalepona, i a ʻO wai? ʻO, ʻāina, ʻāina nui. ʻO Squeeze? Yeah. Oh. Hele ana ʻo ia i ka football next week. Oh, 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 oh. No, no ia kumu. ʻO ia. ʻO ia hoʻi. Yeah, yeah, yeah. Hele ana i Los Angeles. Oh, ʻaʻole ʻoe hele ana? No, no, paʻa wau i ka hana. ʻAe, pololei, he hana nui kāu. Pololei. Oh, well, na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoe a me kou ʻohana. ʻAe. Okay. Oh, mālama Mahalo pono. a nui loa. ʻAe, Aloha. hui hou. Mahalo iā Maguire. ʻAe. Ma, iā ʻoukou ʻekolu, mahalo a nui loa. Mahalo. ʻAe, mahalo nui. Me ke aloha nō. Mahalo a aloha mai. Aloha. Aloha. Yeah. Oh, kupanaha ʻo ia. 90, 95 ona makahiki kēia makahiki. 95. 95. ʻOi. Yeah. And hele ana ʻo ia. Hana i ka ʻO ia ka mea kupanaha o ʻoukou. Kāhea ʻia, kōkua kupuna, boom, aia ʻoukou ma, ma laila. Kēia kupuna Kamanā, kona inoa Lady Kamanā, Helen Lady Kamanā. ʻŌlelo ʻo ia iaʻu, a aia ma hope o ka hoʻolewa o Kauwahi Paula, kalaiwa wau iā ia i ka hale, ʻōlelo ʻo ia, you know, Hailama, ah, pehea lā? Haʻi wau ia, oh, hiki iā ʻoe ke hele mai hana inā makemake, but he mea kolohe wale nō kēlā iā ia, ʻaʻole wau noʻonoʻo pono ʻo ia hana, no ka mea 95. Kelepona, haʻi ʻo ia iaʻu, ʻaʻole hiki, no ka mea, hana wau. O hana ʻoe? Yeah, me kuʻu ʻohana. Nā lā a pau hana. Oh, maikaʻi. Ma hope, kelepona iaʻu ka lā ma hope o kēlā me ka ʻōlelo, Hailama, ua haʻi wau i kuʻu ʻohana, pono e hoʻokuʻu iaʻu hoʻokahi lā. Hana ana wau ma Kamehameha. Haʻi wau, oh, mahalo, maikaʻi, hiki nō. No ka mea, noʻonoʻo wau, maikaʻi, maikaʻi, 95, a noʻonoʻo ʻo ia, pono, pono e kōkua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ʻo ia makaʻu. A ka mea maikaʻi, hiki iā ia ke ʻōlelo Paniolo kekahi. Oh, yeah, yeah. No laila, maikaʻi. Maikaʻi nō nā keiki Hawaiʻi e ʻike kēia wahine ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo haole, a ʻōlelo Paniolo. Maikaʻi. No laila, maikaʻi kēlā. No, na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā ʻoe e, e Lady Kamanā. He, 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 he mea kupaianaha e like me kāu i ʻōlelo ai. He ʻoʻoleʻa nō hoʻi ia mau kūpuna e ʻae ʻoluʻolu mai e kōkua i nā haumāna, i nā kumu, inā pono i ke kōkua. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻo nā mea Hawaiʻi ʻoe, hele mai lākou me ko lākou naʻauao e hoʻonaʻauao aku iā mākou, nā ʻōpio, nā mākua, nā kumu e aʻo nei ia, ia mau mea i nā haumāna. No laila, he mahalo nui kēia iā ʻoukou. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoukou ʻōlelo, oh, busy wau, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki, ʻaʻohe oʻu manawa. Luahine wau, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki. ʻAʻole ʻoukou ʻike kēlā huaʻōlelo. Lohe wau kekahi ʻōlelo ʻano kiuke mai kahi hoa oʻu ʻo Bill Haole, ʻōlelo ʻo ia, Ua aʻo nā kūpuna iaʻu, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo iā nō. Koe inā aia ʻo hiki ma mua. Hiki nō. Maikaʻi kēlā manaʻo. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo iā nō. Koe inā ʻo hiki ma mua. Hiki nō. A pēlā nō ke ʻano nā kūpuna. Nānā aku au kekahi o nā ʻōpiopio. Moloā nō hōmike. ʻAʻole hiki. ʻAʻole kēia ka manawa o kēlā ʻano hana. Well, he. Pono kākou ke kū aʻe. He, he haʻawina maikaʻi kēia no nā ʻōpio, mai nā kūpuna mai. ʻAʻole ʻoe pono hana, e hana pono ʻoe. ʻAʻole ʻoe moloā. Mai makaʻu i ka hana, hele ʻoe hana, ʻaʻole pilikia, he mea kōkua, he mea nui ke kākoʻo a hoʻomau i nā mea like ʻole, i nā hana like ʻole. I nā ʻano mea 90 a ʻoi makahiki o ia mau kūpuna, he mea ʻole, he ʻoʻoleʻa wale nō, hele wale, hele wale me ke kōkua, me ka makemake e Kuʻu pāpā, ʻōlelo ʻo ia, Hana ka lima, paʻa ka waha. Ko ia ʻano, kona ʻano kēnā. Mai walaʻau wale nō kahi poʻe kū wale nō hāpai ka ka kipikua, ka, ʻaʻole hana. So, ʻo ia, huhū ʻo ia, E, ʻoukou, hana ka lima, paʻa ka waha. Pololei, pololei. A pēlā nō ka, ke ʻano o kekahi o nā ʻōpio puni walaʻau wale nō. ʻAe, ʻae, ʻae. A ia he hoihoi e hana me ka lima, e hana lima, e hana, a puni walaʻau, walaʻau wale, a pau ka lā. A. Bonnie. A he mea e hana ai. Bonnie, hiki iā ʻoe ke kiʻi i kaʻu ʻukulele? Yeah, so, ʻo ia ka mea, ʻo ia, ʻo ia ka haʻawina maikaʻi i, i ʻike ʻia mai nā kūpuna mai. ʻO ka hoʻomau ʻana ia, ʻo ka hana, ʻo ka hana, ʻo ia ka mea nui. ʻO ia ka mea. Ma muli o kāu ʻōlelo, noʻonoʻo aku wau i kahi mele. A hiki, eia ʻo Bonnie. E, Bonnie. Aloha. Mahalo, kahi lima kōkua. Hana nui, he hana nui. Pehea palalei mai nei kēia mea. You know, ma mua, nui ka limu manuea ma Molokaʻi, a hū, nui, kohu ʻōpala. Kēia manawa, ʻaʻole hiki ʻoe ke loaʻa. Like me, uh, ʻekolu paha ʻehā makahiki aku nei, hele wau i Waiʻanae, hoʻi wau i ka hale, a honi wau i ke ʻala o ka lipoa, pūʻiwa wau ma Waiʻanae. No laila, hoʻi iho wau ka, ka pukaneni. ʻAe loa nō. Huli aʻe wau kahakai, hele wau nānā. Ua paila ma luna o ka papa. Oh. Paila. Kahi manawa ʻekolu ʻehā kapuaʻi ka. Pūʻiwa wau. ʻAʻole wau ʻike maka kēia ʻano hana. Kelepona wau i ka lekiō. Hele mai ka poʻe, no ka mea hele a maloʻo loa, pau loa ka pono. Hai aku wau i ka lekiō. Hele mai kiʻi ʻoukou i ka lipoa ma Waiʻanae, he nui. You know, uh, makemake wau ka limu lipoa, ʻokiʻoki ʻoe, hui me ka limu kohu. Oh. Hoʻohui i nā mea ʻelua. Hui. Hoʻāo kēlā. Maikaʻi ka lipoa i loko o ka poke. Yeah. No kona, you know, kēlā ʻala ʻokoʻa, yeah? And ka limu ma, ma hope o ka... ʻOpihi. ʻOpihi. Yeah, ka ʻīlio hulu. Ka liʻi, mea palaunu. Yeah. ʻĪlio hulu. Maikaʻi kēnā kekahi. Hui, hui me ka, me ka limu kohu, me ka limu lipoa. Oh, yeah. ʻOno. Koʻu, koʻu wā liʻiliʻi, ma mua hele mākou i ka swap meet kūʻai aku, a me ka, kēlā, kapa ʻia ka chop chop. ʻAe. ʻO kēnā, kēnā ka huluhulu waina. Yeah, huluhulu waina. Yeah. Yeah. No laila, ua noʻonoʻo aku au kēia mele ma muli o kāu ʻōlelo. Hiki iā kākou a pau ke hīmeni. E alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua nani ē E alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua mae ʻole E hana me ka ʻoiaʻiʻo E hana me ka haʻahaʻa E ʻōlelo pono kākou E hana me ka ʻoiaʻiʻo E hana me ka haʻahaʻa E ʻōlelo pono kākou E ʻōlelo pono kākou E alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua nani e Alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua mae ʻole E nānā aku i ke kumu E hoʻolohe mai E paʻa ka waha e hana me ka lima E nānā aku i ke kumu E hoʻolohe mai E paʻa ka waha e hana me ka lima. E paʻa ka waha e hana me ka lima. E alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua nani e Alu like mai kākou E nā ʻōiwi o Hawaiʻi nā pua mae ʻole Nā pua mae ʻole. Mahalo iā Haunani Apoliona i kona ʻae ʻana iaʻu e hoʻohana i kēia mele. A ʻaʻole paha ʻo ia nānā kēlā no ka, no ka, no ka mea, kekahi manawa nīnau wau, e hiki iaʻu ke hoʻohana ka, oh, ʻae, ʻae. No ka maikaʻi o kēlā manaʻo, e alu like mai kākou. Kēia mau lā, mau lā pilikia no ka poʻe Hawaiʻi. Pono. ʻAʻole hiki ke nānā, oh, ʻaʻole au makemake ke kūʻokoʻa. ʻAʻole au makemake ka pila akaka. ʻAʻole au makemake ke kula o ka mea. ʻAʻole au makemake ke, eh, mai nānā. Inā kākoʻo ʻoe kekahi mea Hawaiʻi, inā he Hawaiʻi ʻoe, inā he Hawaiʻi ʻole ʻoe. ʻAʻole pilikia, kū like kākou. E alu like mai. You know, ʻO ia ka manaʻo maikaʻi. Just kāpae kēlā manaʻo, lilo ana wau, ʻo wau ke alakaʻi, a mea ka mea, mea ʻole kēlā. ʻApōpō, ʻike ana wau iā ʻoukou a pau, ka paikau ma Saratoga. No nā kūpuna, loaʻa ka trolley, ʻelua trolley. Oh, maikaʻi. Hiki ke kau no nā kūpuna a holo me ka lehu. Mau kaukani, kini, kini, ʻumikaukani. Maikaʻi. Makemake ʻia e ʻike. Maikaʻi. No ka paka ʻana ke kaʻa, hiki ke paka ma ke kula Kamehameha, a mai ka hapalua hola ʻeono kakahiaka a hapalua hola ʻehiku kakahiaka, ʻumikumamāwalu ka nui o nā kaʻa ʻōhua, lawe ʻia ana ka poʻe i Saratoga. Mai ka, ma waena ka hola ʻumi a ka hola ʻumikumamālua, hoʻihoʻi ʻia ana i Kamehameha. Inā paka ʻoe ma Kapiolani Community College, ʻAe, ʻae. Hiki ke waiho ko kaʻa ma laila, lawe ʻia ʻoe i Saratoga, pau kēlā, hiki ke, a hiki ka hola ʻelima, hiki ke hoʻihoʻi ʻia ma, ma laila. No laila, pono. Ma hope, noho tūnānā kākou, lilo nā mea a pau. And no wai ka hewa? No kākou ka hewa. No ka mea, ʻaʻole kākou kū like, no kākou ka hewa. ʻAe, ne, ne alu like kākou i hoʻokahi, i hoʻokahi noʻonoʻo, hoʻokahi puʻuwai, a ʻo ia, e aho paha ka holo pono o, o nā kānaka Hawaiʻi, e like me kāu i ʻōlelo ai, nā kānaka me nā kānaka koko Hawaiʻi ʻole. ʻO ia ka mea inā kākou, ka, kōkua kākou a pau, ʻo ia ka mea maikaʻi e kōkua, e holomua, e hoʻopakele i ka ʻino, ka pōʻino i hana, hana ʻia e nā Hawaiʻi. Noʻonoʻo wau i nā aliʻi. Ua pau, ua hala lākou, eh? Nā aliʻi ʻo Liliʻuokalani, Kalākaua, Pauahi. Na wai nō e hoʻopakele ana i ko lākou ʻāina? ʻO Liliʻu, Emma, Pauahi, kēia mahalo iā ʻĪʻī Black no kēlā wahi o Lunalilo Estate. Na wai nō hoʻi e hoʻopakele kēlā poʻe ʻāina? Ua pau nā kēlā mau aliʻi. A inā noho kākou, a lilo kēlā mau ʻāina, no kākou ka hewa. Ia, pono e lawe mai, lawe mai nā kūpuna, pahu ma ka noho uila inā pono. ʻAʻole pilikia, nui nā keiki. Nui nā kanaka kōkua. A kekahi mea nāukiuki iaʻu, no ka mea he kumu Kamehameha wau me mele, lohe wau ma ke ka, mai iā Catherine Cruz ma Channel 4, ʻōlelo ʻo ia, Oh, loaʻa ana ka helu ʻaikeu, ka extra credit inā hele lākou. Hea! Hele ana nā keiki Hawaiʻi no ka pono o kēia mau mea. Ua ʻike wau kahi haumāna kākau ʻo ia kahi sign, ʻōlelo ʻia, aia wau ma ʻaneʻi no ka mea he Hawaiʻi au, ʻaʻole no ka helu ʻaikeu. ʻAe, maikaʻi kēlā. ʻōlelo ʻo ia kēlā. Maikaʻi. Maikaʻi kēlā. ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. ʻAʻole no ka helu ʻaikeu. Aia wau ma ʻaneʻi no ka mea he Hawaiʻi au. ʻAe. So, you know, alu like ko kākou a pau loa. Pololei. Mahalo iā Haunani i kāu mele. Ah, Kūpuna, ua haku ʻoe i mele? ʻAʻole. Hiki ke haku mele kēia mau lā. Kala mai. A ʻo ka mea maikaʻi, ʻo ia hoʻi ka hoʻonaʻauao ʻana i ia mau mea e hoʻopilikia ʻia na ʻia nei nā mea Hawaiʻi, nā polokalamu Hawaiʻi i nā hoʻonaʻauao e pili ana i nā mea like ʻole, a pēlā nō ʻoe e, e, e paʻa i loko o kou naʻau e hana pono no ka hoʻopakele ʻana i ia mau mea Hawaiʻi i hiki ke hoʻomau no nā hanauna e hele mai nei, e hele mai ana, ʻeā? ʻAʻole hiki ke hopohopo, he Lāpule ʻapōpō, pono e hele i ka hale pule. ʻO wau, ʻaʻole wau e hele ana i ka Pule, lawe ana wau iā Iesū me aʻu. Um, no laila, uh, lawe ana wau iā Iesū me aʻu e paikau ana me aʻu. ʻAʻole wau hoʻokano iā ia. No ka mea, ʻo ia, ʻo ia ana ke Akua no kākou, no ko mākou ʻāina, no ko kākou uh, aupuni. No laila, he kono kēia i nā hale pule. Hele mai me kākou. Hele mai me kākou. You know? Well, e, e like me kāu i ʻōlelo mai nei, i loko o ka Paipala ʻōlelo ʻia, ʻo ke Akua, ʻaʻole noho ʻo ia i loko o ka hale, aia ʻo ia i nā wahi a pau. No laila, aia ka hale pule i ka wahi a pau āu e hele ai. A me kēlā manaʻo, ua hiki mai nei kākou i ka palena pau o kēia polokalamu, a ua hāʻawi ʻia mai nei kekahi hōʻailona, announce, ua hoʻolaha, ua hoʻololi ʻia kēia polokalamu i a ka pule mua. A ua hoʻolaha wau ʻekolu manawa, akā ʻaʻole pilikia, kēia ka ʻehā manawa, hiki au ke ʻaʻole pilikia. Ua hoʻololi pule mua. A, a, kaʻu mea e, e mea hoʻokikina aku nei iā kākou, e pule. Pule no ko kākou poʻe Hawaiʻi, ko kākou ʻāina, ko kākou lāhui. A ma, ma laila wau e aloha aku iā ʻoukou me kahi leo pule a Kahu Pang. A kolohe, e hoʻopakele, e hoʻomalu kākou, e ke Akua, kāhea aku i kō inoa. E ʻoluʻolu, e hāʻawi mai iā mākou i ka ʻike, ka naʻauao, me ka mana, a me ka ikaika no ka hana pono ʻana i nā mea like ʻole a pau. E ʻoluʻolu, e hoʻākoakoa mai iā kākou a pau i ka lā ʻapōpō, i hoʻokahi noʻonoʻo, hoʻokahi puʻuwai, hoʻokahi naʻau, no ka holopono ʻana i nā mea Hawaiʻi, no ka hoʻopakele ʻana i nā mea Hawaiʻi i hiki ke mālama ʻia no nā hanauna e hele mai ana. E ʻoluʻolu, e mahalo aku i nā lima kōkua o kēia wahi ʻōlelo, nā mea nāna e kōkua mai iā mākou e hōʻike aku i nā kānaka, nā lehulehu, ma waho o kēia wahi kahua kīwī i hiki ke hoʻolohe a nānā i ka leo o ko kākou ʻāina, ʻo ka ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo i nā kānaka e nānā mai nei i kēia polokalamu i kēlā me kēia pule. E mahalo aku iā lākou, e hoʻopōmaikaʻi iā lākou kekahi. Mahalo i ke kupuna i hele mai i kēia polokalamu ʻo Mānaleo ʻo Kupuna McGuire e hoʻopōmaikaʻi aku iā ia me kona ʻohana no ka mālama maikaʻi iā mākou nā ʻōpio, a pēlā nō me ka hoʻopōmaikaʻi iā Hailama a me nā kānaka ʻē aʻe o Kalani mā e kōkua a mālama i ia mau mea. E ʻoluʻolu e ke Akua, noi haʻahaʻa wau iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā kākou a pau ma ka honua nei, ʻo ʻoe i luna, ʻo ʻoe i lalo, ma ka hema me ka ʻākau, me kēia leo pule e leo pule aku nei iā ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. I hoʻokahi kahi ka manaʻo, I hoʻokahi kahi puʻuwai, I hoʻokahi kahi ke aloha, E mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, E mau ke ea o ka ʻāina i ka pono.